Schaust mich denn so komisch an? Na, dei Hemd. Mei Hemd? Was is mit meim Hemd? Hab ich mich angesaut, oder was? Na, aber was Modernes tat der aa mol net schadn. Also, jedes Mal, wenn du des Hemd anhast, mein ich, e Gschirrheck sitzt mer gegenüber. Ha, ha, ha. Ja, jetzt emol im Ernst. Mir derfen mer schon mol wieder neie Klamotten kaufen gehn für di. Was? Schon wieder? Was heißt da schon wieder? Des letzte Mal Gwand kaufen is gewiss 10 Jahr her. Ach, geh, jetzt hörst aber auf. Des Hemd, des hab ich höchstens 2 Jahr. Höchstens. 2 Jahr, dass ich net lach. Ganz sicher. Des hammer glei. Jetzt pass emol auf. So, schau her. Wolfgangsee 2018. Da hast du's aa schon angehabt. Was? 2018 war des? Bist du da sicher? Und dein heißgeliebtes Muskelshirt, des hast nämlich aa schon 5 Jahr. Ha, niemals im Leben is des. Gekauft 2019 in Bardolino. Da siehst du mal, wie nachhaltig dass ich einkauf. Du und nachhaltig. Mögen dust net. Na geh, und außerdem kriegst du in der Innenstadt nie und nimmer en Parkplatz. Mein Gott, dann gehn mer halt zu Fuß, des schadt doch dir net. Ach, und übrigens wollt ich mer mei Geld e wenig sparen für unsern Urlaub in Südtirol, weißt schon? Ja. Hast recht, mir sollten e bissel sparen. Aber weißt was? Da fangen mer doch glei mol bei deiner wöchentlichen Bierration an. Dann kaufen mer nimmer dei Hausmarken, sondern kaufen mer in Zukunft des Ah, nein, nein, nein. Passt schon, okay. Aber höchstens drei Hemden und zwei Hosen. Und in 20 Minuten sind mer durch, gell? Was denn jetzt? Gleich, sofort? Ja, freilich, du gibst da sonst keine Ruh mehr. Auf geht's, komm. Geht doch. Man braucht nur die richtigen Argumente. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.